Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 17 Zen. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, pour en dezyenm fwa dan lespas 4 mwan, i annan en lot alert bonm abor en vol Aeroflot ki'n vin Sesel sorti Mosko. Osi dan bilten nou pou annan plis detay lo sa kat nouvo bato lentervansyon rapid ki gard lakot in azout dan son laflot, sa atraver en don sorti kot Rwayonm Bahrain. Bahrain e Sesel i swete agrandi relasyon bilateral dan plizyer domenn. Se sou-sekreter dan Minister Zafer Entern Bahrain ki'n dir sa apre en vizit kourtwazi ki'n fer kot Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Touzour dan bilten, SBC pe ranplas son de aplikasyon Radio AM e Paradise FM ki dimoun i servi lo telefonn avek enn nouvo ki enkorpor toulede servis radyo. Annou vwar bilten an detay. In annan en lot alert bonm abor en vol Aeroflot ki sorti Mosko pour vin Sesel. Sa i dezyenm dan lespas 4 mwan. Me 2 erdtan apre ki sa vol ti'n arive, ver 11 er bomaten, Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, ti konfirmen ki ti napa bonm abor sa vol. Sa apre ki SCAA ti'n resevwar ver 8 er bomaten en alert atraver email ki annan en bonm abor sa vol. Sa vol Aeroflot ti kit Sesel ver 1 er apremidi, apre ki SCAA ti'n fini swiv prosedir ki an plas. Se ver 11 er bomaten ki sa vol Aeroflot SU244 ti ariv Sesel, abor 241 pasaze e 12 manm lekipaz. Sa avyon ti kit Mosko 1 er 54 bomaten ler Sesel, e se ver 8 er bomaten ki SCAA ti ganny lenformasyon konmkwa ki annan en bonm abor. Ti egzakteman 8 er 1 kot de ladres SCAA ti ganny en email ki ti basically dir ki i annan bonm lo sa avyon ki ti inbound pour Sesel. E deswit nou bann prosedir ti ganny activated. By 8 er 22, nou ti'n ouver nou Emergency Operation Center e nou ti averti nou bann lezot partners, bann lezot manm AOC ki ti gradyelman zwenn nou pour nou konmans manage sa ki pour nou ti ganny konsidere konman en emergency. Sa i dezyenm alert bonm ki SCAA i gannyen dan lespas 4 mwan konsernan alegasyon bonm abor en vol Aeroflot. Letan SCAA ti ganny premye alert bonm an Fevriye sa lannen, avyon ti bezwen reste kot sa loop runway kote Anse Fort pandan ki SCAA ek lapolis ti swiv zot prosedir. Me sa enn fwa, apre ki SCAA ti'n determinen ki risk bonm pa ti o, sa avyon ti al vire kot sa loop runway e apre desann ver terminal airport pour li park obor kot salon VIP i ete. Vi ki nou ti ganny sa alert sa ler 8 er, e avyon son estimate ti apepre 11 er bomaten, e i osi in ouver ase boner, nou'n ganny en pe letan pour nou kapab fer desizyon e pour nou deside ki mannyer nou pou manage sa sitiasyon. An plis ki sa, nou annan en tim separe ki nou'n kree pour fer sa ki nou apel en threat assessment, baze lo bann lenformasyon ki ti annan, e sa tim in kapab fer sa threat assessment pandan sa letan. Nou'n kontakte Aeroflot, the airline, zot in fer zot threat assessment. Aeroflot, the crew on board in fer son prop threat assessment. E ansanm avek pour nou, pour nou ti ganny prezante avek AOC zis apre 10 er bomaten. E baze lo rapor ki zot ti provide nou, nou ti satisfe ki risk ki ti egziste, ki threat ki ti egziste, ti minim, e ki nou kapab allow sa avyon to operate preski normalman. E pa nou ki ti fer sa evalyasyon. Sa ti plito fer endepandan avek nou, nou pa kapab enfliyans li. Se plito bann expert ki ti fer an swivan bann lenformasyon ki zot in gannyen avek bann antite ki nou ti'n kontakte, enkli Aeroflot Head Office e enkli bann lenformasyon ki zot deza annan apre lensidan Fevriye, bon, mazinen bann lezot travay ki zot in fer since then. By the time letan avyon Aeroflot in apoze, in anmenn lobe, nou bann dimoun ti'n deza la pour fer le neseser. Nou bann dimoun explosive expert avek zot bann lekipman, lisyen, lezot, nou'n bout clear cargo hold, nou'n bout clear osi kabin pasaze avek cockpit. Nou andan dan EOC ansanm avek Msye Sangta, avek nou bann lezot teknisyen. By the time letan zot in fini fer tou travay, zot in donn nou ledikasyon ki keksoz i ase oke. Pandan ki tousala ti pe deroule, aktivite kot airport ti kontinyen parey labitid. Ti annan zis en vol Emirates ki ti bezwen kit Dubai en pti pe pli tar ki labitid akoz sa alert bonm. Pasaze abor sa vol Aeroflot ti konmans debarke ver 11h15 e swiv prosedir normal kot airport e apre al kot zot lotel. Pasaze, zot in vreman ganny okipe par Aeroflot menm. Lapolis in fer interview avek crew e an parti zot evalyasyon, crew ti al regard ki mannyer dan kabin i ete, ki mannyer pasaze i ete. E lenformasyon ki nou'n gannyen, se ki pasaze ti kalm, i ti normal pour zot. Ti napa okenn keksoz abnormal. Dezertan apre ki sa vol ti'n arive, SCAA ti konfirmen avek lapres ki ti napa bonm abor. Lapolis i dir ki i ankor pe kontinyen fer son lanket pour determinen lekel ki pe anvoy sa bann fo alert bonm. Lanket i kontinyen, e pa neseserman keksoz ki straightforward. E la, vi ki nou annan sa enn, nou pran li konman en nouvo ka. So, nou pa kapab tonm lo konklizyon pour dir i parey dernyen fwa ouswa so, so nou bezwen travay lo la dan son antyer, konplet konmsi. Me lapolis ansanm avek SCAA, nou bezwen nou asize osi pour nou diskite, pour nou anmenn sa lanket en pti pe pli lwen si oule. Pour nou, i pou enportan pour nou vwar osi, pour nou kapab sey determinen, etabli vreman kwa ki par deryer. Sa vol Aeroflot ti kit Sesel ver 1 er apre midi. Gard lakot Sesel in benefisye en donasyon kat bato lentervansyon rapid avek Wayonm Bahrain ki pou ede dan sirveyans e patrol dan delo Sesel e dan larezyon. Anbasader Wayonm Bahrain pour Sesel, Sheikh Khalid bin Abdullah Al Khalifa, ti remet sertifika sa kat bato e lezot dokiman avek Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, pandan en seremoni ki ti fer kot baz gard lakot Ile Perseverance. Sa ti dan prezans Komandan an Sef Lafors Defans, Prezidan Wavel Ramkalawan, ozordi. Prezidan Wavel Ramkalawan, ki Komandan an Sef Lafors Defans, ek Brigadye Michael Rosette, ti akonpanny Anbasader Wayonm Bahrain pour Sesel, Sheikh Khalid bin Abdullah Al Khalifa, ek son delegasyon lo enn sa bann bato pour en premye lesey pour regarde en pe son bann kalite ek fonksyon. Sa kat bato pou ganny servi dan bann loperasyon vitman gard lakot, parey dan search and rescue pour rezyon lakot e ler i annan lensidan maritim dan zanmer ant zil pros. Gard lakot i aprezan annan en laflot apepre 14 bato. Sa bann bato, zot annan kapasite pour pran at least nef dimoun, e zot annan high speed, i ariv at least 50 a 55 nen. E zot annan shallow draft, ki vedir zot kapab al dan bann area ki apepre ek lakot, kot i pa tro fon. Prezantasyon sertifika ek lezot dokiman pour sa kat bato ti fer dan en seremoni kot gard lakot menm, Ile Perseverance. Kot Prezidan Wavel Ramkalawan ti osi ganny prezante avek en kado. Sheikh Al Khalifa i dir ki sa don i laprev sa bon relasyon ki Sesel ek Bahrain in partaze pour plizyer lannen. Donation of boat marking our commitment to strengthen the bond of friendship and cooperation between our two island nations, blessed with rich culture heritage and deep-rooted maritime, traditional and security. Today we are united by our commitment to preserving our ocean, promoting sustainable development, and fostering our spirit of cooperation and goodwill among nations. Brigadye Rosette ti lo lapar Sesel eksprim son lapresyasyon pour zenerozite Wayonm Bahrain e pour li konpran nesesite pour protez e prezerv teritwar maritim Sesel. The maritime domain presents us with diverse and evolving challenges that require constant vigilance and collaborative efforts. As coastal nations, Bahrain and Seychelles understands the criticality of maintaining a strong maritime presence and the importance of continuous improvement in our maritime capabilities. With the addition of these four fast response boats to Seychelles Coast Guard fleet, we are significantly enhancing our ability to respond swiftly and effectively to various maritime incidents, ensuring the safety and security of our waters. I ti annan en nesesite pour nou ganny en pe plis pour ede pour kouver bokou plis area pour dan nou bann zone maritim, sirtou lo kote lakot. E apre, i anmenn en pe plis kapabilite lo kote vil, lavites ki nou kapab respond, fast response, parey pour search and rescue oubyen bann okenn maritime accident ki annan. E parey tradisyon, tou le kat bato ti ganny en benediksyon avan ki zot konmans tras lanmer. E sa delegasyon sorti Bahrain, dirize par sou-sekreter dan Minister Zafer Entern sa pei, Sheikh Nasser bin Abdul Rahman Al Khalifa, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Anbasader Wayonm Ini, eskiz mwan, anbasader Wayonm Bahrain, Sheikh Khalid bin Abdullah Al Khalifa e lezot o zofisye Bahraini ti akonpanny li lo sa vizit. Le de kote in eksprim zot dezir pour kontinyen agrandi korperasyon ki deza egziste ant le de pei. Sekirite maritim i parmi bann domenn korperasyon ki Bahrain e Sesel i dir zot pou met bokou lanfaz lo la. Today it was an honor day that we arrived here in Seychelles and met with His Excellency the President. I think such a relationship between Bahrain and Seychelles wasn't planned from today. It's been for such a long time. And I think His Majesty the King of Bahrain have always liked to keep this relation growing and moving forward always. I think this project of what we are achieved today, which is the donation of the boats to the Coast Guard of Seychelles, this will be adding value to the Seychellian Coast Guard. The plan was two boats, but then His Majesty ordered make them four boats, and it was pleased because everybody saw the ceremony today, and we are pleased that today is the first day of them. I think Bahrain and Seychelles are a bit similar because we are both islands and we have the same challenges, and we understand our each other mind, especially in terms of maritime security, which we have to protect ourselves and share the ideas of how we protect our islands in terms of smugglers or in terms of any intruders trying to enter our countries. We share a lot of maritime security items between the two countries, and we are willing to grow this relation for the future. Again, I really appreciate the attendance of His Excellency the President to this ceremony and the rest of the attendance. It means a lot to us. And myself, as an ambassador of Bahrain and Seychelles, I think I will carry on my message and carry on my work to put our hands to hand together and work together for the best future of the two countries. Minister Lasante i an kontak avek WHO pour anvoy son bann eksper vin fer en letid pour determin lefe ki bann gro lema e lantern parabolik i kapab annan lo lasante dimoun. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n dir sa dan rankont piblik Anse Etoile ki'n fek terminen en pti pe letan pase. Lefe sa bann lema ti en konsern ki zabitan vilaz Sainte Hélène in met devan. Nou annan bann konpannyen telekom. Zot pe met lema partou e sa pe afekte bokou dimoun. Mon'n ganny demande par bann dimoun Sainte Hélène, nou annan en komite ki nou'n formen. 2020, nou ti vwar Intelvision zis monte Sainte Hélène lo ridge anler. Zot in zis met en lema. Zour sa lema Intelvision ti pe ganny mete, sa enzenyer ki ti pe met sa lema ti dir en keksoz devan de trwa dimoun. I dir li konman enzenyer Ameriken, i pa ti a kontan reste sa landrwa pour ni menm 1 minit oubyen 1 segonn ler sa lema pe marse. Nou ti demann li akoz. I dir nou tou sa bann dimoun ki dan sa rezyon, ziska apepre 200 met minimum, zot pou parey ou'n ganny mete dan microwave, full blast, 24 lo 24. e zot tou, zot pou mor en lanmor dousman. Prezidan, ozordi sa landrwa kot sa, i annan en lema Airtel la ki ranpli ek lekipman lo la. Nou annan en premye lakaz, apepre 20 met avek. Zonm ek fanm toulede malad leker. Lot lakaz, msye ek madanm osi i malad. Madanm ler i al, i kit lakaz i ale, i santi li byen dan semen, ler i tourn kot lakaz, i ganny bann modetèt, malad lestoman. Trwazyenm lakaz, madanm in perdi balans. Ler mon pe dir ou perdi balans la, sa ki kontrol son balans, in perdi sa. Msye modetèt. Nou pe dir tire, met en lot landrwa ki lwen, ki pa pou afekte dimoun. I pa zis 5G, 4G ki mon pe koz lo la la mwan. Mon pe koz bann gro parabolik ki lo sa bann lantenn ki zot pe mars, sa ki pour Intelvision i 5500 gigahertz. I pe anvoy en sinyal pwisan sorti Mahé pour Praslin ek La Digue. Sa pou touy tou sa bann dimoun la anler, dousman, dousman. E Seselwa, mind zot, bann ki pe les sa bann konpannyen, ouswa zot pe viv obor sa bann lema, konmans pran mezir. Onorab la fek met en pti not la ki pou dir in ganny en konversasyon avek Dokter Gédéon, e Dokter Gédéon in dir ki zot pe an kontak avek WHO, e pour ki WHO i aktyelman vini, anvoy son bann eksper pour vin fer en survey. E sa i ava kler ki pou dir pa ava en lakonpannyen ki pe sponsor en resers, me se plito WHO. E mon ti ava kontan, a en serten moman, personnelman, ansanm avek VP ki annan sa responsabilite telekominikasyon dan son, anba li, nou ti ava kapab vini. Nou ava gard kontak ansanm avek lotorite distrik e nou ava vin fer en keksoz. Lasanble Nasyonal in sa semenn aprouv en mosyon lo prosen letap dan travay TRNUC. Sa ti en mosyon dirizan zafer gouvernman Bernard Georges. Sa mosyon i etabli en seri lobzektif an kontan reparasyon. Lo sa size rapor TRNUC ti annan pour konmanse de mosyon ki ti'n ganny propoze. Enn par dirizan zafer gouvernman e en dezyenm par dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. Ler sa de mosyon ti paret lo Order Paper pour premye fwa, Speaker ti sizere ki le de kote i zwenn e sey rod fason pour prezant en sel mosyon bipartizan, parey zot dir. Sa pa'n arive, le de mosyon ti ankor enn fwa lo Order Paper separeman sa semenn. E ti annan bokou lesanz, lesanz entans ant Speaker ek dirizan lopozisyon ler i ti pe al konmans son mosyon. An gro, dan en fraz, i ti konsern rapor ki ti'n ariv devan Lasanble, rapor TRNUC ki ti mank serten lenformasyon, omwen 300 ka lenformasyon ti ariv kot Lasanble Nasyonal lo dernyen moman zour deba. Alors, konsekans, dirizan lopozisyon ti entrodwir en nouvo mosyon, parey i ti dir ti napa rapor ler i ti pe move son mosyon orizinal. Sa mosyon ki mon pe anmenn devan Lasanble, i demann koumsa. Lasanble Nasyonal i demann gouvernman pour fer leneseser pour pey dimoun zot reparasyon e enplimant bann rekomandasyon ki komite TRNUC in met dan son rapor o pli vit posib. Akoz mon'n met sa mosyon dan sa fason, kot mon'n dir gouvernman fer leneseser pour pey dimoun zot reparasyon e enplimant bann rekomandasyon ki komite TRNUC in met dan son rapor o pli vit posib, se akoz apre ki mon'n konsidere i annan tou sa bann eleman dan sa de rapor e ki TRNUC in fini fer son determinasyon, then mon pe wonder prezan ki litilite ki Lasanble pou al refer en lot deba TRNUC lo sa rapor, kan sa rapor in fini donn son determinasyon e sa travay in sipoze fini ganny fer. Mon pa krwar pour dir i an ord pour anmenn en lot mosyon avan ou pran sa mosyon ki la lo Order Paper. Mon pa pe... So, mon pe aret sa entervansyon la. Nou bezwen al lo sa mosyon ki lo Order Paper. Si ou annan en lot mosyon pli tar, i ava antre, i ava met lo order paper. E Speaker ti azoute pli tar ki mosyon se pa pour debat lo sa rapor li menm, me selman pour deside ki prosedir Lasanble pou pran pour debat lo sa rapor pour akonpli bann obzektif sa rapor. Pour fini kont, Speaker ti anonse ki Lasanble pou kontinyen avek lot mosyon par dirizan zafer gouvernman Bernard Georges, e dan son prezantasyon, lider zafer gouvernman ti eksplike akoz in bezwen move en lot mosyon apard sa enn orizinal ki lider lopozisyon ti'n propoze. Larepons, Mr Speaker, i senp. Nou pa bezwen debat lo rapor TRNUC parey mosyon lider lopozisyon ki lo order paper e ki pa'n anmennen bomaten ti pe demande. Sa komisyon in fini fer son rapor. Sa rapor i annan plis ki 1000 paz e i dan domenn piblik e nenport ki i kapab lir li. I en rapor tre, tre detaye dan plizyer volim. Nou bezwen debat rapor avek sa bann lobzektif devan nou, pour nou kapab fer sans avek sa travay ki sa komisyon in fer pour soulaz douler bann viktim, pour rekonsilye nou pep e pour anmenn linite nasyonal. Se sa, Mr Speaker, lobzektif lo sa kote latab. E mon swete ki se lobzektif sa Lasanble an antye. E bann lobzektif ki Msye Georges in koz lo la, se trouv en mwayen pour konklir travay ki reste pour komisyon fer, etabli en fason pour protez arsiv sa komisyon, setadir TRNUC, sizer en fason pour komemor bann viktim Dezyenm Repiblik, propoz en mekanism pour konsider konpansasyon e reparasyon pour tou sa ki'n soufer, e osi promouvwar rekonsilyasyon e linite nasyonal. Mr Speaker, ler mon get sa mosyon e mon ekout son prezantater, i pe senpleman demann nou pour adres bann defi ki annan otour sa rapor TRNUC, menm avan ki nou Lasanble i analiz li o profon. Ki mon dakor e sa ki mosyon pe propoze e mon pou donn mon sipor. Mr Speaker, mon'n osi konstate ki sa rapor TRNUC i enn ki konpleks. E pour nou depouy li an antye, nou bezwen etabli bann paramet ki pou ed nou pli byen analiz tou son konteni e adres tou bann eleman ki annan otour li, tel parey konpansasyon, size pardon, rekonsilyasyon e lezot rekonpans. Dezyenm pour koze lo sa mosyon ti dirizan lopozisyon li menm, i ti koz lo sa dokiman ki zot ti'n fek gannyen, ki i ti dir pa ti enkli lalis bann sa ki nou apel bann perpetrators, setadir bann dimoun ki'n fer krim. I paret mwan all along nou pe ganny demande par Legzekitif, par Prezidan Larepiblik pour fer deba lo en rapor ki li swadizan in ganny tou dokiman, ki'n swadizan anvoy kot Lasanble tou dokiman, me ki mank lalis bann perpetrators. Eski, kestyon, parmi sa bann perpetrators, i annan ki ozordi trouve dan gouvernman, dan lopozisyon, ki nou le proteze? Eski, kestyon, parmi sa bann perpetrators, i annan nou bann zanmi e nou bann dalon? Kestyon. Alors, mon demann mon lekor, ki rapor ki Onorab Georges vreman, atraver ou Mr Speaker, i le nou al fer en deba, oubyen i le nou al konsidere an Zilyet? Swivan sa, dirizan lopozisyon ti dir ki son kote, parti US pe sorti dan lasal ziska ki deba lo mosyon lider zafer gouvernman in terminen. E sa kestyon si Lasanble Nasyonal i devret asize e pas an revi tou sa volim ki annan dan sa rapor TRNUC ti leve dan tou lentervansyon ki ti swiv. Parey nou dir bomaten ti annan de mosyon e dimoun pe demann mwan ki nou pe diskite. Ti annan vre, ti annan de mosyon, enn pour Onorab Pillay avek enn pour Onorab Bernard Georges. Me selman pour Onorab Pillay, ti mosyon ki nou ti pou pran an premye, akoz Onorab Pillay li ti pe demande pour ki Lasanble i ganny transformen konman en komite pour nou kapab diskit rapor TRNUC, ki bokou dimoun i konnen pour dir sa rapor i vreman en gran rapor. E si nou ti pran li parey Onorab Pillay ti pe demann Lasanble pour pran, Desanm ti pou arive, 2024 ti pou arive, e nou pa ti pou zanmen fini diskit sa rapor parey li i ti anvi fer. E alafen sa deba, tou bann MNA LDS ki ti prezan ti vot an faver sa mosyon dirizan zafer gouvernman. Mersi pour reste avek nou e nou kontinyen avek nou bilten. In annan en dife dan en lakaz Anse Royale ozordi apremidi. Lasans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, i dir ki zot ti ganny alerte lo sa lensidan ver 1h15 apremidi e deswit zot ti deplway bann kamyon e zofisye. Ti annan de kamyon sorti stasyon Tenny Dife Anse Royale e enn sorti kot stasyon anvil. Zofisye Relasyon Piblik kot SFRSA, Terence Hanfi, in dir dan en kominike ki letan zot ti ariv laba, zot ti vwar dife dan letaz, sirtou dan plafon. I dir ki ti pran lekip tenny dife anviron 10 minit pour met dife anba kontrol e tenny li konpletman dan 1 erdtan. En zonm in ganny transporte lopital Anse Royale akoz in respir lafimen letan i ti pe esey tenny sa dife. E Msye Hanfi i dir ki domaz ki dife in fer lo sa lakaz i sirtou dan plafon e avek sistenm wiring. I dir ki sa dife in kapab okazyonnen par en fot dan sistenm wiring, me lanket ki zot pe fer a determinen si sa i leka. Dimoun pou aprezan kapab ganny akse avek toulede servis radyo SBC, FM e AM lo en sel aplikasyon. Sa avek en nouvo aplikasyon ki apel SBC Radio App, ki son bi se ofer toulede servis, sa i Radyo Sesel e Paradise FM lo en sel aplikasyon. Sa aplikasyon i konmans fonksyonnen demen, le 18 Zen. Mon anvi ekout de progranm lo aplikasyon Radyo Sesel e Paradise FM. Me mon bezwen al dan aplikasyon Radyo Sesel e apre sorti ladan al dan aplikasyon Paradise FM pour mon kapab fer sa. Me la, avek sa nouvo aplikasyon, sa de servis radyo AM e FM pe ganny mete dan en sel aplikasyon apele SBC Radio App. Vedir, mon kapab al dan sa aplikasyon e ganny toulede servis lo la. Nou ti vwar petet apre 5 an, pourkwa pa nou fer en review, vwar si i ankor efikas, eski nou pe donn dimoun en bon experience lo sa de platform. E nou ti vwar pour dir, pourkwa pa, konnen i annan plizyer servis pe ganny ofer lo sa de platform, e parfwa ou ti pou bezwen download Radyo Sesel, par egzanp, pour mwan al ekout en progranm, ou bezwen al download Paradise FM pour mwan ganny ekout en podcast. Parey, swa nou pe duplicate keksoz, ou pe upload keksoz dan enn, ou pe upload li menm zafer dan Paradise FM, ou pe upload menm zafer dan Radyo Sesel. Pourkwa pa merge sa de zafer ansanm e fer li vin en sel app, kot ou ganny en better user experience. Bann konponan ki sa 18 000 oditer ti abitye gannyen parey leko, opsyon reekout en progranm e enteraksyon avek prezantater e lezot pou osi annan lo sa aplikasyon. Si ou ti lo Radyo Sesel, ou ti pe konsonm bann servis Radyo Sesel, i pou obsolete osi, ou annan zis pour delete li e al dan Google Store oubyen Apple Store e download SBC Radio. I free of charge, napa okenn peyman ki ou bezwen peye pour download li. I enportan selman ki ou anrezistre ou, akoz si ou pa anrezistre ou, ou pou ganny zis en streaming service, ou pou ekout zis radyo live. Bann lezot servis ou pa pou kapab ganny akse avek. I neseser ki ou anrezistre, met ou bann detay, e ou ava ganny akse avek bann lezot servis ki annan lo sa laplikasyon. E si ou ti en Paradise FM user, ki ou annan pour fer, zis update ou aplikasyon, oubyen si ou pa kapab update, zis delete li e al dan Google Store oubyen Apple Store, e ou osi parey, download li e anrezistre ou. Bann dimoun ki ti pe servi sa servis, zot pa pou ganny afekte zot servis, zot souskripsyon, zot pou ganny migrate. Si ou lo Radyo Sesel, zot pou ganny migrate to sa nouvo app. Menm parey avek Paradise FM, e zot servis i kontinyen. Dimoun i kapab download sa aplikasyon komansman demen, le 18 Zen. E zot pou vwar en logo ki en melanz logo Radyo Sesel e logo Paradise FM. Byento pou osi annan enn sa servis pour televizyon. Alokasyon 30yenm laniverser Konstitisyon, Ombudsman, Madanm Nicole Tirant-Girardi, in koz lo lenportans pour kontinyen amelyor bann lenstitisyon dan pei pour ki listwar pa repet son lekor, kot in annan plizyer ka vyolasyon drwa imen dan lepase. Dan son mesaz, Madanm Nicole Tirant-Girardi dir ki nou merit rekonnet ki nou respe anver nou bann drwa fondamantal, nou laliberte, latransparans e bonn gouvernans i en garanti letan nou tou lenstitisyon i kapab deservi zot responsabilite e zot devwar avek lefikasite. Lo son kote, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in anvoy meyer swe pour pep Seselwa pour lafet Konstitisyon. Dan son mesaz, LDS i dir ki i pe kont lo zenn zenerasyon pour defann Konstitisyon pei, pandan ki lezot dimoun i reste vizilan pour asire ki nou Konstitisyon i zwenn bezwen e laspirasyon pep Seselwa. LDS i azoute ki i reste determinen pour travay avek tou parti, i asire ki sak Seselwa i kontinyen zwir menm laliberte, menm loportinite, progre ki Sesel e Seselwa pe selebre ozordi, trwa deseni apre ladopsyon nou Konstitisyon. Parti United Seychelles e son dirizan, Dokter Patrick Herminie, pe lans lapel avek pep Seselwa pour servi lazournen Konstitisyon konman en lazournen refleksyon e pour anpese ki Sesel i ganny kontrole avek lafors lapolis e militer. Dokter Herminie i dir ki drwa tou sitwayen parey in site dan Konstitisyon pa zanmen ganny vyole. Dokter Herminie i swet popilasyon Sesel en bon lazournen Konstitisyon. E demen, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, pou delivre son mesaz pour lazournen Konstitisyon, 8 er bomaten lo SBCN, Radio Sesel e Paradise FM. E parey labitid pour lazournen Konstitisyon, demen pou annan seremoni fer monte paviyon lo Mahé, Praslin e La Digue ki pou an direk lo SBCN. Lo Mahé, sa i fer kot moniman Lavwa Lanasyon, i pou 8 er edmi bomaten. Lo La Digue, seremoni fer monte paviyon pou 11 er bomaten, Anse Kalis, La Passe. Apre sa seremoni La Digue, mesaz Prezidan pou repase touzour lo SBCN. E lo Praslin, seremoni fer monte paviyon pou fer 3 er apremidi lo Zil Eve. I osi annan plizyer lezot aktivite ki'n organize demen pour lazournen Konstitisyon. Mahé pou annan aktivite lo Gordon Square depi 11 er bomaten ziska minwi. Laba pou annan divertisman, lavant manze, rafresisman. E apartir 6 er diswar pou annan en gran moutya. Pou osi annan lavant bann plan fler e lezot plan dekoratif dan car park obor biro mer lavil e en bazar toudilon Lari Lendepandans depi 9 er bomaten ziska tar pandan lazournen. Praslin, aktivite pou lo laplenn Grand Anse kot pou annan en gran lafwar. La Digue, li, i fer bann aktivite ozordi. Lapolis e manm fanmir pe rod sa zonm Arthur Waro, aze 44 an, en zabitan Anse Etoile. I annan en semenn depi ki manm son fanmir pa ankor vwar li e pa konnen kote i ete. Lapolis i dir dan en kominike ki dernyen fwa ki Arthur ti ganny vwar ti le 10 Zen dan rezyon Anse Etoile. Lapolis pe demann Arthur pour pran kontak avek son fanmir irzan oubyen raport kot okenn stasyon lapolis. Lapolis osi pe demann okenn dimoun ki konnen oubyen annan lenformasyon kote Arthur Waro i kapab ete pour kontakte Kordgard Perseverance lo 4 28 09 31 oubyen son sant komann lo 4 28 80 00, 999 oubyen 133 irzan. Ebyen vwala, se la kot nou'n ariv a lafen nou bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.